Pamiarsa, umat Hindu pangempon Parahyangan Jagat Guru ngamargiang Santi Puja ring sajeroning nyanggra Puja Wali kaping 19 tanggal 21 September. Santi Puja kamiletin pinandida sajebag Provinsi Banten. Tetujonnyane mangda pamargin Puja Wali sida mamargi antar tur umat Hindu kaicen karahayuan. Umat Hindu pangempon Parahyangan Jagat Guru ngamargiang Santi Puja ring sajeroning nyanggra Puja Wali kaping 19 tanggal 21 September. Santi Puja kamiletin olih pinandita sajebag Provinsi Banten. Ketua Pelaksana Putu Hendra Kusuma maosang, Santi Puja puniki wantah matetujon nunas karahayuan miwah kaslametan ring buana alit miwah buana agung, saha tuntunan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Lianan punika, mangda pamargin Puja Wali sane pacang kamargiang sida mamargi antar, saha umat Hindu kaicen kaslametan miwah karahayuan olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Kami, Panitia Puja Wali Parahyangan Jagat Guru ke-19, pada tanggal 19 September 2025 melaksanakan rangkaian dudonan persiapan dan pelaksanaan Puja Wali Parahyangan Jagat Guru, yaitu kegiatan Santi Puja, di mana Santi Puja ini dilaksanakan pada hari ini sebagai bagian dari dudonan karya yang akan dilaksanakan pada tanggal 21 September 2025. Hari ini kami mengundang pinandita lanang istri seprovinsi Banten, di mana Santi Puja ini dilaksanakan dengan tujuan agar upakara Puja Wali Parahyangan Jagat Guru yang ke-19 dapat berjalan dengan lancar, rahayu, dan menjadi berkah. Wusan pamargin Santi Puja olih para pinandita, kaptiang sida kaicen panugrahan saking Ida Sang Hyang Widi Wasa. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.